Tervist, rahvas! Üle pika aja. Tõepoolest mingi kuu aega vist varsti ei ole ma teinud ühtegi videot. Oma õigustuseks võin öelda, et muid tegemisi on palju, mis võtavad aja. Ja nii see aeg on läinud. Aga peab ütlema, et ega ma siis niisama ei ole passinud, eks ma ikka grillinud olen. Ja niimoodi avastasin ma ühe hea retsepti. Avastasin selles mõttes, et ise leiutasin väga palju, võib juba öelda väga palju, mis ma siin jagan. Vaatan ma YouTube'is, kuidas teised teevad ja siis tõlgin ära ja natukene korrigeerin ja teen. Aga see retsept ma tahtsin teha kanašašlõkki atsika marinaadis. Lõikasin juba kanad valmis ja teen külmkapi lahti. Atsikat ei ole. Ma tean, mul garaažis üks purk on, aga enne kui ma selle purgi järgi hakkasin minema, nägin ma tikka masala purki. See on selline India toitude maitseaine. Ja kunagi käisime India restoranis, seal pakuti jube head kana, just oligi tikka masala kana ja ma olin sellest nii vaimustunud, et ma läksin kohe, ostsin selle maitseaine. Me oleme teinud niimoodi, et määrid kana kokku ja teed, aga tookord võtsin ja segasin selle siia šašlõki sisse ja tuli väga hea. Selline purk siis. Siin sees on koriander, sidrun, taimeõli, vesi, tomatipüree, kurkum, suhkur, kuivatatud sibul, küüslauk, kingver, sidrunimahl, kookos, maisitärklis, vürtsik, sinep, äädik, happe, ühesõnaga paras maitseainete bukett. Ja seepärast ma siia väga palju ei lisagi midagi muud. Natukene soola lisan. Kui muidu ma panen soola šašlõkile 15 grammi, siis siia panen 13, sest selles maitseaines on ka soola. Ja küüslaugu pulbrit panen ka veel juurde, sest küüslauk ei tee kanale kunagi halba. Mul on siis siin 1 kilo fileed, sobilikult oligi 1 kilone pakend, et siis saamegi rehkendada 1 kilo järgi. Sellist tükki ma ei hakka väiksemaks lõikama, ma lükkan ta niimoodi pikkupidi vardasse ja ongi hea. Nii, kana tükeldatud, lisame soola, veel küüslauku. Nii, küüslauk on umbes, soola oli 13 grammi. Ja masseerin selle soola siia lihasse. Võtsin seekord peene soola, et ei hakka siin ootama tema sulamist. Ja nüüd siis tikka masala. Kipud ütlema masala, soomlase moodi kuidagi, masala, tikka masala. Ma ei mäletagi, kas ma enne ütlesin masala või? Nii, 2 lusikatäit. Segan ära, vaatame. Kui head aroomid tulevad. Jah, rohkem ei pane. Sellest piisab.
kana saab sellega ilusasti kokku. Noh, ilus. Peaaegu valmis ja kõige lõpuks lisan veel keefiri. Mul on siin alla poole liitri. Ma panen kõik ära, mul ei ole selle tilgaga midagi teha. Mis jääb järgi. Noh, selles mõttes jääb järgi, et ei imendu lihasse või lasta siis olla. Natukene isegi ujub. No oleks võinud natuke vähem keefiri panna. Aga mis siin ikka? Vot niimoodi. Ja ongi valmis. Kiire marineerimine. Täna on juba õhtu, kell on 9. Homme on mul ka igasugu tegemisi veel õhtul, vaatan, õhtu on valge, homme õhtul grillime ära. Aga nüüd tõmban siia kile peale ja viin külma. Näeme homme. Käes on uus päev. Vähe veel. Käes on uue päeva õhtu. Igavesti külm mai õhtu. Hakkame šašlõkki tegema. Kana šašlõkki tikka masala marinaadis. Ehk siis India pärane. Ja teeme siinsamas Traegeri pelleti grillil. Ma olen siin teinud. Ma olen teinud ka kamadus. Aga ma ütlen, siin jääb parem. Lihtsalt nii on, aga mis siis ikka? Panen grilli sooja. Ja 200 kraadi. Grill süttib ja lasen 200 kraadini. Nii kaua lähen ajan lihad vardasse ja siis tulen tagasi. Sain 3 sellist tubli võrrast. Ja eks ma eile ütlesin, ma kasutasin kanafileed. Just kanafileega mulle meeldib, aga kindlasti saab kintsuga ja millega iganes. Aga mis siin ikka? Paneme grillile. Ja ma võtsin sellised lühemad vardad, mis mahuvad siia grilli sisse. Siis ei pea varrast ukse vahelt välja jätma või luugi vahelt, kuidas seda nimetada. Nüüd on kusagil 10 minutit, siis keeran tangidega vardaid ringi, võib-olla korra veel ja siis visuaalselt vaatan, millal on paras. Aga enam-vähem nii ta läheb, 10 minutit ühelt poolt, 10 minutit teiselt poolt.
võib kasutada ka kuumakindlaid ja kätega võtta. Ma nükardan siin tangidega. Nii. Toome selle siia poole. Seal taga paistab, et on kuumem. Kümme minutit veel ja ongi valmis. Nüüd olen targem. Panin kinda kätte. Ikkagi mugavam kui tangidega siin ukerdada. Selline kena kanafilee šašlõkk indiapärases marinaadis. Aga ma arvan, et teeme siin õues kohe kiire degusteerimise ka. Ma küll tean, mis ta on, aga teeme ikka. Niisiis püstijala degusteerimine kohe ahju kõrval. Noh, liha on ilus küps. Nagu India restoranis. Täpselt need India maitsed. Ja siia peale sobib kurgikaste. Tzatziki-kaste või müüakse poes Felixi kurgikaste. Valge kaste just. Aga kes soovib ketsupit, ei ole keelatud. Lihtsalt liha on mõnus. Ütleme, kas mahlasust on näha ka või? Noh, ei see pigistamine vist mahlasid just ei jookse, aga mõnus küps. Küll on hea grillida üle pika aja. Aga mis siin ikka? Mis sest, et õues on külm, grillid kuumaks ja andke minna. Kana on tervislik, kana on hea. Soovitan soojalt. Ja kes veel seal subscribe'i nuppu ei ole vajutanud, siis vajutage. Kõik head teile!